Pues es todo. Esta noche nos despedimos con imágenes de silencio que nos deja este estado de alarma en el que nos encontramos. Lugares de Euskadi que han perdido su bullicio habitual, pero que han recuperado una paz, una naturalidad que impacta. Escuchen el silencio y sigan con paciencia en este confinamiento que tan duro se les está haciendo a algunos de ustedes. Mucho ánimo y hasta la semana que viene.